Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся, припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся, припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Радуйтеся, праведнии, о Господе, правым подобает похвала. Исповедайтеся Господеви в гуслех, во псалтыри десятоструннем пойте Ему. Воспойте Ему песнь нову, добре пойте Ему с восклицанием. Яко право слово Господне, и вся дела Его в вере. Любит милостыню и суд Господь, милости Господней исполнь земля. Словом Господним небеса утвердишася, и духом уст Его вся сила их. Собираяй, яко мех, воды морския, полагаяй в сокровищах бездны. Да убоится Господа вся земля, от Негоже да подвижатся вси живущии по вселенней. Яко Той рече, и быша, Той повеле, и создашася. Господь разоряет советы языков, отметает же мысли людей и отметает советы князей. Совет же Господень во век пребывает, помышления сердца Его в род и род. Блажен язык, емуже есть Господь Бог его, люди, яже избра в наследие себе. С небеси призре Господь, виде вся сыны человеческия. От готового жилища Своего призре на вся живущия на земли. Создавый на едине сердца их, разумеваяй на вся дела их. Не спасется царь многою силою, исполин не спасется множеством крепости своея. Ложь конь во спасение, во множестве же силы своея не спасется. Се очи Господни на боящихся Его, уповающия на милость Его, избавити от смерти души их и препитати я в глад. Душа же наша чает Господа, яко помощник и защититель наш есть, яко о Нем возвеселится сердце наше, и во имя святое Его уповахом. Буди, Господи, милостив на нас, якоже уповахом на Тя. Блажен. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Се нищии воззва, и Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякого блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла и устне твои, яже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, и уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящих злая, еже потрепити от земли память их. Воззваша праведнии, и Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренные духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведного прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаемо о здравии. Спаси, Господи, и помилуй рабов Твоих. и всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех воинов на поле брани, и всех просивших о них помолитеся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Суди, Господи, обидевшия мя, побори борющия мя. Приими оружие и щит, и востани в помощь мою, изсунь меч и заключи сопротив гонящих мя. В ци души моей спасение Твое есмь аз, да постыдятся и посрамятся ищущии душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся мыслящии ми злая, да будут яко прах пред лицем ветра, и ангел Господний оскорбляя их, да будет путь их тьма и ползок, и ангел Господний погоняя их. Яко ту скрыша ми пагубу сетию своея, всуе поносиша души моей. Да приидет ему сеть, юже невесть, и ловитва, юже скры, да обымет и, и в сеть да впадет в ню. Душа же моя возрадуется о Господе, возвеселится о спасении Его. Вся кости моя рекут: Господи, Господи, кто подобен Тебе, избавляяй нища из руки крепших его, и нища и убога от расхищающих его? Воставше на мя свидетели неправедни, яже не видех, вопрошаху мя. Воздаше ми лукавая возблагая и бесчадие души моей. Аз же внегда они стужаху ми, облачахся во вретище и смирях постом душу мою, и молитва моя в недра моя возвратится. Яко ближнему, яко брату нашему, тако угождах, яко плача и сетуя, тако смиряхся. И на мя возвеселишася и собрашася, собрашася на мя раны, и не познах, разделишася и не умилишася. Искусиша мя, подражниша мя подражнением, подскрежеташа на мя зубы своими. Господи, когда узриши, устрой душу мою от злодейства их, отлевь единородную мою. Исповемся Тебе в церкви мнозех, в людех тяжцех восхвалю Тя. Да не возрадуются о мне враждующии ми неправедно, ненавидящии мя туне и помизающии очима. Яко мне убо мирная глаголаху и на гнев лести помышляху. Расшириша на мя уста своя, реша: благоже, благоже видеша очи наши. Видел еси, Господи, да не премолчиши, Господи, не отступи от мене. Востани, Господи, вонми суду моему, Боже мой и Господи мой, на прию мою. Суди ми, Господи, по правде Твоей, Господи Боже мой. И да не возрадуются о мне, да не рекут в сердцах своих: благоже, благоже души нашей, ниже да рекут: пожрохом его. Да постыдятся и посрамятся вкупе радующиися злом моим, да облекутся в студ и срам велеречующии на мя. Да возрадуются, возвеселятся хотящии правды моея, и да рекут: выну, да возвеличится Господь, хотящий мир рабу Его. И язык мой поучится правде Твоей, весь день хвале Твоей. Глаголют при беззаконии согрешати в себе: несть страха Божия пред очима Его. Яко ульсти пред Ним обрести беззаконие свое и возненавидети глаголы уст Его беззаконие и лесть. Не восхоте разумети, еже ублажити. Беззаконие помысли на ложе своем, предста всякому пути неблагу. О злобе же не негодова. Господи, на небеси милость Твоя, и истина Твоя до облак. Правда Твоя яко горы Божия, судьбы Твоя бездна многа. Человеки и скоты спасеши, Господи, яко умножил еси милость Твою, Боже. Сынове же человечестии в крове крилу Твоей надеятися имут. Упиются от тука дому Твоего, и потоком сладости Твоея напоиши я. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя и правду Твою правым сердцем. Да не приидет мне нога гордыни, и рука грешница да не подвижит мене. Тамо падоша вси делающии беззаконие, изревновены быша и не возмогут стати. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спаси, Господи, и помилуй рабов Божиих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех воинов на поле брани, и всех просящих о них помолитеся, и всех молящихся о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не ревнуй лукавнующим, ниже завидяй творящим беззаконие. Зане яко трава скоро исшут, яко зелие злака скоро отпадут. Уповай на Господа и твори благостыню, и населишь землю, и пасешися в богатстве ея. Насладися Господи, и даст ти прошение сердца твоего. Открый ко Господи путь твой, уповай на Него, и Той сотворит. И изведет, яко свет, правду твою, и судьбу твою, яко полудне. Повинися Господеви и умоли Его, не ревнуй спеющему пути своим человеку, творящему закону преступление. Предстани от гнева и остави ярость, не ревнуй, еже лукавновати. Зане лукавнующии потребятся, терпящии же Господа, тии наследят землю. И еще мало, и не будет грешника, и взыщеши место его, и не обрящеши. Кротцыи же наследят землю, и насладятся во множестве мира. Назирает грешный праведного, и поскрежещет нань зубы своими. Господь же посмеется ему, зане прозирает, яко приидет день его. Меч извлекоша грешницы, напрягоша лук свой. Низложити убога и нища, заклати правыя сердцем. Меч их да внидет в сердца их, и луцы их да сокрушатся. Лучше малое праведнику паче богатства грешных многа. Зане мышцы грешных сокрушатся, утверждает же праведныя Господь. Весь Господь пути непорочных, и достояние их в век будет. Не постыдятся во время лютое, и во дни глада насытятся. Яко грешницы погибнут. Врази же Господь непкупно прославитися им и вознестися, исчезающе яко дым исчезоша. Заемлет грешный и не возвратит, праведный же щедрит и дает. Яко благословящии его наследят землю, клянущии же его потребятся. От Господа стопы человеку исправляются, и пути его восхощет зело их. Да падет, не разбиется, яко Господь подкрепляет руку его. Юнейший бых, ибо состарехся, и не видех праведника оставленна, ниже семени его просяща хлебы. Весь день милует и взаим дает праведный, и семя его благословение будет. Уклонися от зла и сотвори благо, и вселися век века. Яко Господь любит суд и не оставит преподобных своих, и во век сохранятся. Беззаконницы же изженутся, и семя нечестивых потребится. Праведницы же наследят землю и вселятся век века на ней. Уста праведного поучатся премудрости, и язык его возглаголет суд. Закон Бога его в сердце его, и не запнутся стопы его. Смотряет грешный праведного и ищет, еже умертвити его. Господь же не оставит его в руку его, ниже осудит его, егда судит ему. Потерпи Господа и сохрани путь его, и вознесет тя, еже наследити землю. Внегда потреблятися грешником узриши. Видех нечестивого превозносящася и висящася, яко кедри ливанския. И мимо идох, и се не бе, и взысках его, и не обретеся место его. Храни незлобие и виждь правоту, яко есть останок человеку мирну. Беззаконницы же потребятся вкупе, останцы же нечестивых потребятся. Спасение же праведных от Господа, и защититель их есть во время скорби. И поможет им Господь, и избавит их, и измет их от грешних, и спасет их, яко уповаша на Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся за упокой. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех от века усопших, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Страшный Твой престол, лукавое мое житие, и кто мя избавит от тогдашния нужды? Ашне Ты помилуеши мя, Христе Боже, яко щедрый Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Попечение жития изгна мя родя, и что сотвори отчаянный? Сего ради толку во врата и зову: Господи, Господи, отверзи ми покаянием и спаси мя. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Кий наречем храм Твой, Богородице, пристанище ли духовное, или рай сладости небесныя, ходатайствен жизни нескончаемыя? Вся бо имаше добрая, всегда молися Христу спастися душам нашим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже праведный и хвальный, Боже великий и крепкий, Боже превечный, услыши грешнаго мужа молитву в час сей. Услыши мя, обещавый услышати во истине Тя призывающих, и не омерзи мя, нечистыя устне имуща. и во гресех содержима, упование всех концев земли, странствующих далече. Приими оружие и щит, и востани в помощь мою, излей меч и заключи супротив гонящих мя. Запрети нечистым духом от лица безумия моего, и да отлучится от моея мысли дух ненависти и злопомнения, дух зависти и лести, дух боязни и уныния, дух гордости и всякия иные злобы, и да угаснет всякое рождение и движение плоти моея, от дьявольского действа составляемое, и да просветится моя душа и тело, и дух светом Твоего божественного познания, да множеством щедрот Твоих достигну соединения веры, мужа совершенного, в меру возраста, и прославлю со ангелы и всеми святыми Твоими всечестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси Господи, браті і сестри, глядачі. Трошки пізно сьогодні, ну так вийшло, простіть. Всім ангела-хранителя, покрова Царицы Небесної, Божого благословения и мирной ночи. Спаси Господи. Спаси Господи. И вам ангела-хранителя.